«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Состояние. Торош. Состояние автовокзалов. Автовокзалдар торошо. Состояние автовокзалов. Автовокзалдар торошо. В Башкортостане проведут мониторинг состояния автовокзалов. Башҡортостанда автовокзалдарҙың торошон күҙәтеп тороу үткәрәсәктәр. В Башкортостане проведут мониторинг состояния автовокзалов. Башҡортостанда автовокзалдарҙың торошон күҙәтеп тороу үткәрәсәктәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».